Jesuh Khrih ah duhdawtmi u le nau pawl, Bawipa Pathian in thluasuahnak lo pe hram seh. Tuihsun ni tiang nunnak damnak in petu Bawipa Pathian hnenah lungawi thu simin a hmin thianghlim thangṭhat tlang u si. RVA Falam Service. May thla ni 6 tlawngkai ni thum sun ih siar dingmi Thuthang ṭha cu Johan bung 15 cang 1 ihsin cang 8 a si. A tawinak in kan siar ding. Keimah cu sabit hri ka si ih nannih cu a hnge nan si. Zokhal ka sungah a um ih kei khal a sungih ka um cilhmi cun rah tampi a rah ding. Ziangahtile keimah tel lo cun zianghman nan tuah theimi a um lo. Kan nunnak Jesuh timi thu kan hlawm aw tlang ding. Sabit hri le a hnge a pehtlaih awknak hin Jesuh Khrih le a zumtu a fale pawl kan pehtlaih awknak fiang tein a lang in sim. Sabit hnge cu amah tein a nung thei lo. A kungpi thawn, a hram thawn a pehtlaih awk lawngah a nung thei. Thingkung dang khal in kan zoh thei. A kung ihsin kan tan, kan hau, asile nisa ah nikhat hman rei loin a vuai, a car, a kang ol, a thi. Curuangah sabit hnge ih a nunnak taktak cu amahte a nei lo ih a kungpi thawi a pehtlaih awk lawngah a kungpi ih nunnak hlawmtu, cotu a si. Khrihfa pawl ih kan nunnak zoi hnen in ha kan ngah? Khuitawk in a ra? Jesuh Khrih kan Bawipa, kan Pathian hnen in a ra. Nitin kan nunnak hrimhrim hi Bawipa Pathian hnen in kan comi laksawng a si. Leilung tlunah Jesuh Khrih zum lotu le Pathian zum lotu khal minung tampi an nung kan ti men thei. Sihmanhsehla kannih zumtu pawl cun hi kan thaw kan thawt rero hi sun zan ih kan nunnak te hi Bawipa ih pekmi thaw a si, Bawipa ih pekmi thlarau a si. Amah ih nunnak, amah ih thaw in hlawm ruangah kan thaw kan thaw thei rero, kan nung thei rero ti hi nitin sun zan ih cing ringring dingmi kan si, mang ringring dingmi kan si ih lungawi ringring ih Pathian hnen ih lungawi thusim ding kan si. Ziang ruangah tile kan nunnak hi kanmahte minute 10, nazi 1 hman nung thei lo kan rak si. Kan nunnak hrampi Bawipa Pathian hnen in a ra. Curuangah kan nunnak hrimhrim hrangah hin nitin lungawi thu sim u sih. Zan ziang thei lo ih kan ihthat ih zinglam khua hong van in, aw, mizan ah minung tampi an rak thi. Sihmanhsehla a nung tein ka tho, ni thar ka co, nunnak a thar in ka co, thinlung thar te thawn Bawipa hnenah lungawi thu sim i sih. Sunvu kan tlangleng hna kan ṭuan ih zan a vung thleng. Zingpit ihsin zanlam karlak ah leitlun ah mithi ziangzat an rak um. Cumi lak khalah, aw, ka nung hrih, Bawipa hnen in nunnak ka ngah ti khan zanlam khalah Bawipa hnenah nunnak kan hmuhmi hrangah lungawi u sih. Bawipa hnenah lungawi thu simin thlacam u sih. Cucu hi kan leilung tlun ih kan pumsa nunnak a si. Cumi khal cu Bawipa ih pekmi a si ruangah a sunglawi tuk. Cumi ih tlunah a sunglawi sinsinmi cu Bawipa Pathian cu kumkhua ih nung Pathian a si ruangah amai in pekmi, in hlawmmi, a hnge a simi kanmah pawl ih kan comi nunnak khal kumkhua nunnak a si. Cuih kumkhua ih nunnak ngah thei dingin Bawipa thawn pehzom awk ringring a ṭul, nun tlang ringring a ṭul. Tui ka van siarmi sungah ziangtin a um? Kei khal a sung ih ka um cilhmi cu ti, ka umpimi cu ti men hman si lo, ka um cilhmi, a ciah ih ciah neh awk lawlaw. Bawipa kan sung ih ciah aw zet, kanmai nun khal le Bawipa Jesuh hnen ih thlarau ciah neh aw zet nun cilh rori kha kan rak ṭulmi a si. Curuangah Khrihfa kan simi hi a lang men a ngah lo, zarhkhat ih voikhat men a si lo ih nitin nunnak rori kan thaw, kan thawt rero mi sungah hin Bawipa ih pekmi nunnak a tel rero. Curuangah kan lei pumsa, kan tisa nunnak hrang khalah Bawipa ih pekmi nunnak hi nitin zantin lungawi thu simin a hmin kan thangṭhat ding ih, cumi tlun ih kumkhua nunnak in pekmi sinsin van ruah ahcun Bawipa hrangah tu hnakin hmual nei deuh in duhdawt uhsi, rinsan uhsi, zum uhsi, amai hrangah nung sinsin uhsi. Ziangruangah tile kumkhua nunnak tiang in hlawmtu, in ṭawmtu a si. Kanmah te ti theimi kan nei lo. Cumi ah hin sabit kung cun a hnge in rah tampi a rah tikah sabit rah cu a thaw a thlum ih mi hmuahhmuah in kan duh zet a si. Rah tampi Bawipa hnen ihsi vitamin ṭha ṭha la in kan nunnak ah kan ṭongkam in maw, kan khuaruahnak in si maw, kan tumtahmi in si maw, kan nuncan ziaza in si maw, rah ṭha tampi a thlummi, a hmuimi mi hrangah hlawm sinsin uhsi. Cucun Bawipa Pathian ih sunlawinak a langter sinsin a si. Rah tampi nan rahnak hin ka Pa ih sunlawinak nan langter ih cuticun ka dungthluntu nan can theinak a si. Jesuh in tuihsun khalah in ti, rah tampi rah thei ding. Bawipa ih hnen ih kan comi lungawinak siseh, hnangamnak siseh, duhdawtnak siseh, thinsaunak, mi ngaithiam theinak, mi hrang ih thlacamsak theinak, Bawipa ih nun ihsin tampi kan la lut ding ih kanmai nunnak ah rah ṭha tampi kan rah tikah kan kiangkap in khai rah ṭha kha lungawi sopar tein an co ve ding ih kanmai ṭhatnak kan co lawng a si lo ih kan hnen ihsin mi tampi in ṭhatnak, lungawinak siseh, duhdawtnak siseh, rualremnak siseh, rah ṭha tampi a thlummi nunnak an co sinsin ding a si. Cucu Pathian ih sunlawinak a karh sinsin theinak ding a si. Curuangah kan nunnak Jesuh ah hin pehtlaih aw ringring in rah ṭha tampi a thlummi le a hmuimi, a thawmi nunnak kan kiangkap ah pe sin uhsi. Sunlawinak, hminthannak Bawipa Pathian in a co ding a si.